Selamat datang di zona santai ngemas gula pasir nggak pakai ribet. Ini adalah mesin pembungkus gula pasir otomatis dari dikemas.com. Berbahan stainless food grade dan berdaya listrik rendah, cuma 900 watt menjadikan mesin ini awet, tahan lama, dan lebih hemat energi dibanding mesin merek lain. Dilengkapi dengan PLC digital yang bisa mengatur jumlah renceng, tinggi kemasan, dan juga kecepatan packing, mesin ini mampu mengemas 1.800 gula pasir kiloan hanya dalam waktu 1 jam saja. Dengan harga cuma 30 jutaan saja Anda sudah bisa membawa pulang mesin ini. Mesinnya masih baru, asli buatan Indonesia, bukan bekas pabrik rekondisi, bukan juga mesin impor. Yuk segera upgrade bisnis Anda dengan mesin pembungkus gula pasir dari dikemas.com. Hubungi kami sekarang juga.